La corsa landesa n'es pas sonque un espòrt, qu'es tanben un tròç de l'identitat landesa e qu'ei pr'amor d'aquò qu'a noste qu'èm hèra estacats ad aquesta tradicion. Que i a tostemps ua corsa entà las hèstas deu vilatge e los landés qui n'an jamei vist ua corsa n'ei pas un landés vertadèr. Quin ei lo ròtle deu ganadèr dens la corsa landesa? E ben, tot d'abòrd que cau estar apassionat deu bestiar, aver un grand amor tà las vacas, voler trebalhar dab eras, víver dab aqueth bestiar, dab un bestiar qu'ei sauvatge pus o mens, mès finalament que son intelligents, n'an pas estat enqüèra au licèu d'amor, mès que son super intelligents e facil a remudar, a tribalhar. Las vacas vienen, los principals achats arriban d'Espanha, beaucoup de francés e de Camarga. La Fédération française de la course landaise que s'ocupa d'aqueste espòrt desempuish 1953. Qu'ei çò qu'ei lo projècte gascon Corsa Landesa? Que consisteish a apréner la lenga nosta capvath la corsa landesa, que'u perpausan a las escòlas primàrias e tanben au collègi on se parla la lenga regionau. E a Pomarés que i a tanben benevòles que balhan temps entà sensibilizar lo còche a la musica e a l'armonia e tot aquò. Com tots los espòrts, qu'a las suas règlas e competicion, que's practica lo mei sovent en equipa, qui s'apèra la quadrilha, mès qu'a tanben los concors individuaus. Abans cada corsa que i a lo passèu d'obertura, qu'es lo parat entaus actors de se presentar au public devath la musica que s'apèra la Marche Cazérienne, l'imne de la corsa landesa. Perqué i a la musica a la corsa landesa e quin ei la musica jogada? Alavetz, per mi, la corsa landesa qu'ei ua hèsta. Ua hèsta que cau musica. Ua hèsta sens musica qu'ei ua, quin díser, ua misèra. La musica, quin díser, nhac a los escarturs, que los hèn gaujós, que son hardits, e las vacas tanben. Las vacas que son hardidas e que tienen nhac quan entenen la musica, un poquet. La corsa landesa qu'es ua confrontacion entre un òmi e ua vaca qui s'apèra corsièr. Entà l'òmi, la mira d'aqueste jòc qu'es d'ahiscar cada corsièr e d'esquivar lo còp de còrn per mantuas figuras. Entà lo purmèr galòp, aquestes corsièrs que son libres pr'amor ne saben pas enqüèra çò que cau har e n'an pas enqüèra briga de vici. Puish, au cap de quate a cinc corsas, quan an plan comprés lo jòc, que'us hican ua còrda entà poder ajudar a har las figuras plan com cau. Perqué i a vèstas blancas e d'autas en color? L'escartur e lo sautur que pòrtan la vèsta blanca, que son los champions de França. Los auts que choisisson un color au azard, lo qui lor platz, e qu'an lo bolero e lo lhet de la color que prefèran. Mesdames et messieurs, le champion de France en titre des sauteurs, monsieur Fabien Mathias. Qu'ei çò qu'ei un devisaire? Un devisaire, ah, qu'ei un personatge fòrt important en la corsa landesa, que va presentar tota la corsa, deu debut a la fin, que va presentar tots los escarturs, los òmes en blanc, los sauturs, e après que va presentar lo ganadero, totas las vacas, qu'ei eth que hica l'ambiança en las arenas. S'i a pas un devisaire, jo que pensi i a pas corsa. lo tribalh deu cordèr? Lo trabalh de cordèr que consista a protejar la gent que s'escarta e a guidar las vacas dab la còrda tà deviar lo cap, tà ne pas que l'escartur que se siga. Quin ei lo tribalh de l'infirmeria a la corsa landesa? Que son tostemps en atenta, donc, de l'accident que pourrait arribar dans l'arèna, e nòstre ròtle qu'es d'aténder qu'i ait quauquarren. Mais en general, que n'arriba pas. Çò que devau har lo sautaire e los escartaires? Lo sautaire qui a divèrsas figuras, qu'i a lo saut perilhós, lo saut de l'angle, lo pelhon, lo saut a la corsa e lo saut vrillé, arron que saut a la grenolha, que depend a s'amusar. L'escartur qu'a l'escart en dehens, l'escart en dehòra, suu saut, sur la feinta, que depend. Que soi corsaire desempuish petit enlà. Qu'èi tanben a l'idèa de vàder sautaire, entad aquò que hèi gimnastica a Dacs dus còps per setmana. E a 13 ans qu'anirèi a l'école taurine tà apréner la tecnica du saut au-dessús de las corsièras.